Tersa-feira ne'e, lideransa organizasaun arte marsiais KORKA hamutuk ho membru liu 320.000 hala'o atividade sakrifísiu iha área leet, suku Sorokraik, postu administrativu Ainaro, munisípiu Ainaro. Fundadór KORKA José dos Santos Naimori Bucar informa, liuhusi atividade sakrifísiu ne'e hodi komemora loron moris organizasaun KORKA nian, ne'ebé monu iha loron 12 fulan Abríl, tinan 1982. Nia KORKA kuandu nia mosu loloos ne'e iha tinan 1982, wainhira ha'u halo tinan 11 atu ba tinan 12. Ida-ne'ebá akontesimentu ida ne'ebé naruk tebetebes todan. Kuandu wainhira sai hanesan ne'e. To'o 12 Abríl ne'e tenke tama ba iha jejún, iha loron Páskua, ne'e la'ós ohin, hahú desde uluk to'o agora hanesan ne'e. Ema hotu-hotu Timor laran tenke mai partisipa iha tinan ida laran, durante sira-nia latihan, durante sira hamutuk ho sira-nia família tomak, sira la hamutuk ho nia maun-alin sira hotu-hotu. Entaun, kada tinan ida iha ita-nia sakrifísiu, atu halibur sira hotu-hotu. Atu nune'e sira sai halo família ida di'ak liután, ho sira-nia maun-alin sira seluk. Sira bele komprende tuir organizasaun nia lala'ok, atu respeita, hadomi, oinsá bele kria amizade, kria pás ho dame, kontribui pás ba ita-nia estadu, ba ita-nia maluk, kolega sira hotu-hotu. Ita hotu-hotu hasoru instituisaun família nian, estadu nian. Oinsá para ita hotu-hotu hakmatek iha ita hotu-hotu nia atividade ida hanesan ne'e para ita hotu-hotu kontribui ba pás ho dame. Prezidente KORKA António Verdial informa, atividade ne'e realiza atu membru sira hala'o reflesaun ba ida-idak nia hahalok durante tinan ida. Sakrifísiu ne'e loron ida ne'ebé espesiál tebetebes, loron ne'ebé boot ba ema kmanek oan rai klaran. Ema ne'ebé tuir KORKA, nia mak tuir bele tuir sakrifísiu. Sakrifísiu ida-ne'e la'ós de'it iha mundu ida-ne'e, iha mundu ida nia mak fó ezemplu ba iha mundu ida-ne'e. Entaun, ema ne'ebé nu'udar KORKA kmanek oan rai klaran, nia tenke tuir sakrifísiu. Durante saida mak nia halo, tinan ida nia laran atu ba beibeik, nia tenke, iha tempu 12 de Abril ne'e, loron ida espesiál para atu lori, hasai nia, ou hanoin sira ne'ebé ke durante nia halo ne'e para hanesan bele ko'alia, bele hamulak para bele hetan perdaun husi Maromak rasik no rai ida. Enkuantu organizasaun KORKA hala'o hikas atividade sakrifísiu, hafoin Konsellu Ministru iha loron 22 fulan Marsu, 2020, liuhusi rezolusaun númeru 4/2020, hodi revoga rezolusaun lei númeru 16/2013. Timóteo Gusmão. Maun, atidu katu. Loke dalan, loke dalan. Kaer liman, kaer liman, kaer liman. Loke dalan, loke dalan. Loke dalan, loke dalan. Loke dalan. Para ne'e, hela. Para ne'e. Para, para, para. Tanba katuas sei tara tais ne'e. Para, para. Loke dalan. Muda ba kotuk, muda ba uitoan. Muda, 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 muda. Loke dalan, loke dalan, loke dalan. Loke, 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 loke dalan. Loke dalan, loke dalan, loke dalan, loke dalan. Loke dalan, loke dalan. Viva KORKA!